Selleks, et saada liidriks, peavad teised sind tähele panema. Selleks, et teised sind tähele paneksid, pead teiste kohal kõrguma. Kuidas saadakse liidriks ja mis omadused on tähtsad ühele liidrile, seda teab Tallinna Ülikooli poliitika sotsioloogia dotsent Mari-Liis Jakobson. Liider loeb. Paljude inimeste jaoks on erakonna juht just kui erakonna nägu. Mõnede jaoks lausa erakonna kehastus. Ka paljud uuringud näitavad, et inimesed kujundavad üha sagedamini oma valimiseelistusi just selle alusel, millised on erakonna juhi isikuomadused. Politoloogid on hakanud rääkima sellisest nähtusest nagu liidriefekt. See kehtib juhul, kui inimene, kes muidu on toetanud erakonda A, otsustab valida hoopis erakonda B lihtsalt sellepärast, et erakonna B juht on talle sümpaatne. Selle tõttu on ka rohkem poliitilise turunduse valdkonnas hakatud välja töötama erinevaid väärtuste katalooge, mida üks poliitiline liider võiks kanda ja kataloogidest leiab infot ka selle kohta, kuidas siis selliseid väärtusi välja näidata. Liidrite tähtsust tõstab veelgi meedia. Nagu teame uuringutest, siis suudab positiivne erakonna esimehe kuvand tõsta terve erakonna reitingut. Samal ajal kui liidri negatiivne kajastus langetab ka terve tema erakonna oma. On ainult üks hetk, kus see reegel ei kehti ja see on valimiste eelne aeg. Siis on negatiivse meediakajastuse mõju väiksem. Aga eks põhjus ole ka selles, et erakonnad on selleks ajaks ise liidrid brändivad valimisreklaamid välja pannud. Lisaks kuvandile peab erakonna juhil loomulikult olema olemas ka rida teisi omadusi. Kindlasti on vaja tunda erakonna organisatsiooni ja selle toimimist ning võõras ei tohiks olla ka poliitilise strateegia kunst. Ilma nendeta võib olla efektne liider, aga kindlasti mitte efektiivne poliitik.